Стихотворение «Зор» написано по мотивам трёх стихотворений Алексея Коробейникова: «Ложка», «Два деда» и «Дождик». Это рассказ о том, как солдаты между боями вспоминают о своём родном доме, о своих родителях, о своей сестре. Котьку азьло акыляк потыса, йыркурзэс кисьто солдатъёс, тамак пумзэс кенжытыса. Гурт сярысь лулскыло пияшъёс. Эх, сузэре, пичи сузэре, адском на мед асьмеос табере. Мар ай мон озьы зулисько, война быриз ке, пумиськом. Бен, син уг вормы жаледлы, юртты вылэм тӥледлы. Мугорыд чиед, пичи, суйыд пыдыд но туж векчи, кытынад возьке лулыд, шудон-будон уг ай дырыд. Чак пис гурын та чыртэм, бушам корка, улон шокче. Анай сюлэм шымырске, синкыли пушсэ тырмытэ. Пиезлы аслыз кадь оске, бертоз, берытскоз Инмарен валче. Кылем-мылем пызьлэсь суралтоз сесьпызь. Ӝӧк вылэ пуктоз дыртытэк, пуньы поноз лыдъятэк, огдышемъя пиелы шуыса. Бам вылысь ӵушоз синвузэ, берен басьтоз мултэссэ. Чупа ук чупа кезьыт пуньызэ гадь бордаз ӝиптыса, пиезлэсь чупа кадь бамзэ. Секыт адӟонэз атайлэн. Укыр вазь тыбырыз губырске, пӧсь кортэн кыдамын киосыз, кужалод соос ваче бурмемын чекычен. Котьку сямен, лачмытак синмыныз котырскоз, ӝегаса, кинэ ке возьмаса кадь корка пыроз. Возьматтэк улонлэсь шуккетсэ, ӧс сьӧры кельтоз ӝож туссэ. Чиданзэ ваче пинь куртчыса, пальыштоз семьяяз бертыса. Пуӟектэм чиньыен тамаксэ ӝикытак бинялтоз, гурысь чак писэн кенжытоз. Мур малпаськонэ выйыса, капка азе потоз. Куректонэн валче ӵынзэ бугыр пушкысь поттоз. Улонэз адӟем мурт тодоз, ӵын кульчоос выллем егит лулъёс лобо инме.